Segala apapun harus dipelajarin. Saya kan kemendan, berarti kan atasan Baba. Iya, gua ngerti kemendan. Lu makanya kalau jadi kemendan harus sadar. Jangan emosi dibanyakin. Kalau udah begini siapa yang tanggung jawab sepeda orang? Udah pokoknya begini sekarang Baba, nambah cara bagaimana supaya ini. Caranya gampang aja sekarang, ban dalamnya dibuka. Ya. Dibuka tuh segala jari-jarinya. Heeh. Dibuka, peleknya ditekuk sedikit. Udah jalan. Lah, sepeda bengkok begitu, bagaimana jalannya? Tuman, anak begini dikasih hati tuman. Kok dia ngotot begitu jadi panik dia mali. Coba. Coba, coba. Pelan-pelan. Lu asal tahu aja. Ini sepeda anak Pak Lurah. Hah? Iya. Si Titin, lu tahu kan? Kenal Titin yang cakep. Udah 4 kali nangis sepedanya masuk sekolah apa nggak jadi. Ini gara-gara lu. Gua kepret. Mali. Bang. Anak orang lu mau matiin Mali. Nambah kagak ada duit, orang nanti dia pingsan. Bapak pronya kemana sih, Pak? Lah, kok kemana aja yang bener? Ini lagi dikerjain ini. Kan perjanjian ntar sore. Udah berapa sore? Udah berapa sore? Ya baru sekali sore. Ini mau dikerjainnya nih. Hah? Kalau mau, aduh udah. Lu gua anjing. Malah gimana ya? Udah bagaimana urusannya? Udah tahu. Lu juga lu. Gimana urusannya kalau begini? Ada digedein lu. Ada digedein. Nangis tuh anak, Mbak. Ya bukan nangis lagi, babak belur. Kalau udah begini bagaimana ini? Mutasi disiram kagak basah. Dia orang nyeri sama sagu ya. Sama air mah keluncur orang mali. Gimana ini bahas sepeda menangkap dua di gue? Bukan dia yang dimaki-maki, lu yang dimaki-maki sama pelura nih. Lah kok jadi saya yang dimaki-maki? Lah orang lagi nambah dia maki-maki, diomelin disiram. Lah terbang dia. Emang burung. Ini yang ketakutan. Bawa emang demen ori. Ya dari dulu itu kawan. Udah lu beresin nih bagaimana cara baiknya nih? Bukan apa-apa, Mbak. Ini sepeda anak Pak Lurah. Iya gua ngerti. Sepeda anak Pak Lurah. Lah, itu kan sepeda anaknya Pak Lurah. Bakal taekan anak Pak Lurah. Si Titin anaknya sepeda. Ya iya. Si Titin sekolah. Si Titin ditaikin sepeda. Lah. Si Titin naik sepeda. Sepedanya belum kelar. Nah, coba. Kalau Pak Lurah nanya, si Titin nggak sekolah ditanya. Mana sepeda Mari? Belum kelar. Kita yang dapat semprotan Pak Lurah. Makanya saya nahan emosi. Gua nggak banting itu anak udah bagus di sini barusan. Ya kalau dibanting mah modar anak bisa orang. Begitu. Jadi biaya aja kalau begini. Ini kalau begini kita bawa pulang, Pak Lurah nanya. Kenapa nggak ditambah? Mamatnya ngambek. Gua malin lagi kita. Lah udah ini tenteng aja sana gua bawa bengkel. Nenteng gimana sih ya? Orang Pak Lurah ngomel lah. Nenteng kemana nentengnya? Lah ini kita betulin bagaimana kek? Sekarang gini, Baba kan mertua saya. Iya. Saya kan mantu Baba. Iya. Satu-satunya jalan. Ngapa saja? Baba yang nambel ini sepeda. Ngapa nih? Jailah. Kuat amat ngomong. Lalu punya otak lah, ansip nambel sepeda. Ini supaya Pak Lurah jangan sampai marah, supaya si Titin bisa sekolah, Bah. Biar nggak marah, biar nggak jengkel juga dia. Emang gua tukang tambel. Nah. Segala apapun harus dipelajarin. Saya kan kemendan, berarti kan atasan Baba. Iya, gua ngerti kemendan. Lu makanya kalau jadi kemendan harus sadar. Jangan emosi dibanyakin. Kalau udah begini siapa yang tanggung jawab sepeda orang? Udah pokoknya begini sekarang Baba, nambah cara bagaimana supaya ini. Caranya gampang aja sekarang, ban dalamnya dibuka. Ya. Dibuka tuh segala jari-jarinya. Heeh. Dibuka, peleknya ditekuk sedikit. Udah jalan. Lah, sepeda bengkok begitu, bagaimana jalannya? Udah bengkok. Ya mungkin parah kok dimaki-makinya. Ya maksudnya akal-akal bagaimana Bapak tiup ke Bapak lain kayak supaya dia benar. Nggak bisa melembung. Tangga kita tiap hari ini benar perut sampai sekarang. Oh, kembung. Pecah. Ini nggak berurusin ya. Sendoknya mana sendoknya nih? Sendok apa? Lo sendok ban mali. Masa sendok makan? Ini dalam ini cari akal Anda. Tua-tua biar punya pikiran sedikit. Berikan. Ayo kerjain. Laksanakan. Ngajar nambel pakai baris. Hah? Nih, pertama lem pegang. Campurin sama baut ini. Baba, terus setrumnya tarik, mesinnya nyalain, tangan Baba di sini. Nanti itu bannya nggak bocor? Ban nggak ngapa-ngapa, tangan Baba putus. Ayo lo kerjain, nanti Pak Lurah nanyain. Het, beda. Lalu jadi nyeksa gua malih. Ampun gua, segala orang diguyurin. Setengah jam nih sepeda harus selesai. Jangan lebih dari setengah jam, tanggung jawab. Nah, bagaimana mau bener ini? Ini kaki lu ngapa malih? Ngapa lu? Kalau sakit takol itu. Lah kapan gua nakol ember? Hah? Lah kapan ember yang gua takol? Nyeblak betak. Lah iya. Embernya kena, masa ini yang sakit. Lah itu lu jadi apa-apa? Hati-hati ya, Ya, kerjain. gimana mas sedang ini? Lu lihat aja ini anu truk. Ini mah bukan kunci Inggris, ini mah Amerika punya. Ini ya ampun Baba dah nih. Lah ini mah apa ini? Kakak tua. Jadi ini kakak tua, nah ini baru kakak rabus. Ya dinding ya, hati-hati. Lah, minta ampun gua jadi nyeksa malah gimana gua? Kalau gua lagi nyuruh nggak bakal gua kerjain ini. Ingat jangan nyuruh mantu. Mana udah beres? Beres, Pak. Hah? Beres. Kerja bagaimana lo? Ya, saya kan masih baru. Kerja lo, seenak lo. Nggak punya perasaan malu. Nggak mempunyai wibawa lo sebenarnya. Ya, saya tahu. Saya nggak punya wibawa. Mau dilunjak bareng anak, mau diledek. Biasa bener lo. Habis saya mesti gimana dong? Kebilangan si Mamat. Saya kerasin salah. Kalau saya nggak kerasin salah. Kan nggak enak dia anak-anak. Mau selamanya begitu loh? Hah? Nggak apa-apa. Anak-anak berani ngelunjak sama lu, bagaimana yang dewasa? Iya, Pak RT. Kalau bilangin. Pak RT. Biasa bener lo. Bu Meli, itu dia salah. Itu baru sendanan sepeda. Bagaimana sendanan motor lo? Mampus lo. Tahu, Pak RT. Rasain lo. Otak yang nggak normal. Dia aja rasa, dia kapok diomelin. Bukan kayak si Mali sih lo. Si Mali tuh kayak gitu juga ditakutin sama orang. Ada. Orang yang mana juga ngeliat si Mali takut. Apa, Pak RT? Orang pada takut lihat Mali. Itu nih. Perasaan saya macan kali ini ya. Dihargain namanya si Mali. Nah, nih lu lihat. Ada apa, Pak? Kata, Tuh, bodong. makanya Nur, kudu bener jadi orang mas. Jangan tembak pakai baju ini aja. Asal Ini jangan, gunain. asal jangan menang ijo doang, ijo bunglon lo. Lu pada berani depan Pak RT doang. Mau ngapa lu? Ya mentang-mentang berdua lu mantu sama mertua mau gue. Tapi lu harus punya malu diomelin, malu. Sepeda, soal sepeda. Tuh, udah, lu. Belum juga beres, belum juga rapi. Kapan lu diberesin sepeda orang, Nur? Duitnya udah habis. Tapi si Mamat nggak ngerjain gimana? Lu juga ngomong, diam aja ke sono. Ngapain lu bawa sepeda ke sono? Ditambah, ya masa dijual. Berani berbuat. Ah, makan kapur lo. Nangis gua, bukan gua nangis. Kira gua helm. Apa? Baru tahu RT adatnya lo. Saya juga baru kerja di sini bernambah sekali si Mamat itu kok matiin si Mamat tuh. Baru dia nih, Pak RT baru ngomel nih, karena sekarang yang udah-udah apa udah pernah diomelin sama dia. Belum memang. Nah iya, makanya kita kudu bener kerja. Diomelin mikir, bagaimana jalan keluarnya supaya jangan diomelin. Kerja disiplin, tingkatin disiplinan. Kok Wah, tahu? gua tiba ini lo. Gregetan aja ngeliatnya. Oh, Mali lu lihat. Nih buat contoh. Nih buat contoh ini. Nih buat contoh tapi jangan dijual, nggak laku. Contoh pakai tunjuk. Jangan pun anak-anak. Orang tua takut sama Mali. Lu perasaan singa kali ya. Ngomong-ngomong lapor sama Pak RT. Pak RT.